ühise päeva nimel oleme siia Mulikmäele kokku tulnud, et meelde tuletada meie kõiki esivanemaid, alates vana-vana isadest ja emadest praegust aegadeni. Ja nüüd on meil võimalus isegi tutvuda meie järeltulijatega kogu aeg siin. See, mis kunagi on toimunud nendel isa-isadel maadel, on meie järeltulevatel põlvedel vaid ajalugu. Sellepärast ongi tulnud mõte ükskord ikkagi kokku kutsuda kõik need meie suguvõsas kasvanud järeltulijad ja nendega lähemalt tuttavaks saada. Selle päeva nimel ma tahaksin, et teie, kes te täna olete saanud võimaluse tulla siia endise ristikivi maaüksusele kokku, et meenutada oma endiseid esivanemaid ja nende mälestuseks aegu meenutada ja samal ajal ka oma järelpõlve järeltulijaid tuttavaks saada. Minu mälestuste, isaema mälestuste järgi algab see elu siin vanaisa Kaarlis. Ja oligi nii, et enne Kaarlit olid kogu aeg nende esivanemad ikka Jaanid ja Kaarlid. Jaanid ja Kaarlid, nagu teisi nimesi poleks ju rohkem maa peal, muna peal olnud. Sealt on mõningad isegi näha seal ülesse poole, mis lähevad kaugem.